Sehat, Ibu? Serenges pelinggih, nggih. Tesanjung jarak, ya, cemus-cemus. Alhamdulillah, baruq sampun pelungguh sami tekican pengajian siq Daniel Mukarram, Al Ustaz, dait selapuq tuan guru, tuan guru niki. Mudah-mudahan ye isi endang baruq niki nggih. Mun tiang jaq mangkin nyetan anu. Apa ndeq unik ni. Ndeq buka kitab, bian lain-lain mau buka. Pokok mangkin-mangkin ndeq buka kitab. Oh. Para jamaah sadaya tiang hormati dan muliakan, mangkin yaq sampean basen Imam Al-Ghazali. Kenal Imam Ghazali, Bu? Kurang tahu. Jari Imam Ghazali niki ulama besar, nggih, ulama tasawuf, ulama sufi. Beliau niki tokoh sufi, nggih, lueq karangan-karangan, nasehat-nasehat saq bermanfaat. Beliau niki suatu ketika beketuan jok murid tentang enam pertanyaan. Imam Ghazali beketuan jok murid enam pertanyaan. Mun saq enem niki mangkin yaq ketuan side pade, ape jawaban kire-kire? Ah, nani soal julu. Pire pertanyaan, Oneq? Enem. Pertame, ape saq paling rapet kance ite? Ndaq bareh jawab julu demen tutuq. Ape saq paling rapet kance ite? Saq kedue, ape saq paling jaoqn? Saq ketelun, ape saq paling beleqn? Saq keempat, ape saq paling berat? Saq kelime, ape saq paling ringan? Saq keenem, ape saq paling tajem? Aneh. Aku ulang pertanyaan, adeq mapah. Ni pertanyaan Imam Ghazali, ndeq tiang beketuan. Pertame, ape paling rapet? Paling rapet kance ite ape? Nekaq nani julu. Saq kedue, ape paling jaoqn? Tenaq betebaqan niki. Saq ketelu, ape paling beleqn? Saq keempat, ape paling berat? Saq kelime, ape paling ringan? Saq keenem, ape paling tajem? Aneh. Pertame, ape soal, Oneq? Ape paling rapet? Aneh, ape paling rapet? Jawaban bae. Aneh, sekar. Tarungkah ni. Aku karak laeq ni jok Masudi kau, nggih. Ape paling rapetan? Jawaban bae, ape pun mele. Pokok mande teduq no. Nggih, ate. Terus ape endah? Aneh. Kelambi ape uni kembeq sekat. Nah. Angkat jawab, kene kesiliq empuk kemape, nah. Paling rapet kance ite no ape? Aneh. Kelueqn. Kepeng. Nggih. Araq bejawab murid saq paling rapet kance ite kelambi. Araq paling rapet kance ite bejawab murid ninaq ke, amaq ke, ariq kakaq semeton ke. Ha. Jari basen Imam Ghazali, Ye kenaq doang jawaban pade saq baruq, ate basem kenaq. Nggih. Kelambi basem kenaq, inaq basem kenaq, kepeng kancem kenaq. Wah, nggih. Laguq basen Imam Ghazali, sebenarne saq paling rapet kance ite no adalah kematian. Ape paling rapet kance ite? Mate. No. Dem taon. Al mautu ya'ti musri'an. Mate seno yang datang secara cepat. Pelungguh sami araq jelo saq mangkin doang waktu sebenarne, Bu. Jam saq nani doang waktu bareh jaq, wallahu a'lam. Masih kah irup bareh atau ndeq, wallahu a'lam. Dakaq sehat mangkin melintat pade ngaji, wallahu a'lam. Mun dateng umur sampe bareh. Lueq tiang pelungguh mut saksian, saq baruq tinggas ngeraos, saq baruq tinggas ngupi, baruq tinggas ngupi kance nie mate. Ape saq paling rapet jari ni, Bu? Mate. Ie paling rapet. Dait malaikat maut niki para jamaah mumaq taonen. Basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, anna malakal maut yanzuru ila wujuhil ibadi kullu yaumin. Nggih, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya malaikat maut niki serioq pelungguh sami niki bilang jelo, bilang malem, nggih, 27 kali. Nggih, ie kekuatan leto malaikat maut sambang pelungguh saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti malaikat maut niki ndeq dateng waktu saq tiang pelungguh meq tecabut nyawe doang. Bilang jelo dateng malaikat maut, yaq leto tanggaq serioq pelungguh sami. Semakin toaq, semakin kereng teserioq siq malaikat maut. Nah, niki para jamaah. Mawinan niki basen Imam Ghazali, sebenarne saq paling rapet kance ite adalah kematian. Mati adalah suatu yang paling dekat dengan pelungguh sami. Nah, niki para jamaah. Saq kedue, napi pertanyaan baruq? Ape paling jaoqn? Ape paling jaoqn? Hah? Masa lalu. Tumben kena jawaban. Nggih, masa lalu adalah masa yang paling jauh. Nggih, waktu saq oneq kelemaq ndeq tao tulak. Ojok saq oneq kelemaq, saq uiq ndeq tao yaq tulak. Ie aran tiang pelungguh suatu yang paling jauh, walaupun sedetik lin liwat. Niki baruq waktu saq ngaji niki. Nah, mangkin yang tulak malik jok waktu saq baruq niki den bau tulak. Silaq juluq. Ie ampen basen Rasulullah, basen ulama, nggih, "Al-waktu asmanu minaz zahab." Waktu seno lebih berharga daripada emas. Emas anuq mahal, laguq lueq dengan tao beli, ndeq jaq kerionen emas, ndeq anting-antingan emas, ndeq beteken isiq emas, laguq mane-mane gigin beremas. Tetu atao ndeq? Nggih, emas niki anuq mahal, hai kene murah, mahal emas. Laguq semahal-mahal emas taon tebeli. Laguq setiang pelungguh sami. Nggih, dakan mahal emas. Ndeq mahal arti niki, amun masih tao tebeli, jaq ndeq teparan mahal. Laguq saq paling murahan, saq paling napi aran mahal adalah umur niki paling murahan. Ie paling mahalan meno. Ndeq tao tulak, soal ndeq tao beli umur, ndeq tao beli nyawe. Walaupun niaq liwat, tas jelo, lemaq demen dateng malaikat maut, aneh kembe malaikat maut. Romboq umur kararaq sejelo doang. Ya kebeng wah bangket tekiaq kebeng ma aparan mobil, nden kanggoqan siq malaikat maut. Mbe ruen cerite niki tekisahan isiq eleq zaman Nabi, ape, Nabi Isa. Nabi Isa niki bedoen ibu aran Siti Maryam. Siti Maryam niki, para jamaah, ketike leq atas gunung, niki kance putra beliau yang bernama Nabi, turun Nabi Isa niki boyaq makanan jok bawaq gunung. Nggih, isin yaq bebuke. Ternyate dateng malaikat maut ojok ibuqn saq aran Siti Maryam. Demen dateng malaikat maut, napi basen Siti Maryam beregaq, "Eh, malaikat maut, yaq melete kembe side jok aku?" "Oh, aku yaq lete cabut nyawe." Meni basen Siti Maryam, "Eh, malaikat maut, yaq tunas kembe waktu aden saq tulak, bije, anak, juluq saq aran Siti ape Nabi Isa senu. Melet gitaq saq terakhir kali aden taoq mate. Aden teleq mate," basen Siti Maryam. "Aden juluq anak senu aran Nabi Isa senu tulak, ape ne yaq cabut nyawe." Ape basen malaikat maut? "Ana lam umiru bidzalik. Aku ndeq kuat teperintah siq Allah Taala, yaq undur-unduran waktu dengan, umur dengan. Amun wah ie perintah Allah jaq, aku wajib patiq Allah Taala. Nani waktu em side, nani kaq cabut nyawe." Siap-siap bae Siti Maryam. Tecabut nyawen Siti Maryam. Demen dateng Nabi Isa. Tinjo te Nabi Isa, astagfirullahalazim. Innalillah. Langsung Nabi Isa niki para jemaah. Nggih, bace innalillahi wa inna ilaihi. Ternyate ibuqn saq baruq ninggal ngeraos wah mate para jemaah. Den sempat para jemaah teleq inaqn meninggal dunie. Muaraq ane batur Lombok meni uni ene. Sediahan tie anu ie ampun mentie laeq tie ape aran tie. Nyawe ape aran tie dengan mate tie uni ene ampun laeq deman tecabut umur nanti anak akan oleh leq Saudi uni nasiq krek. Niniq bae tie. Mule mun ah ie ajan jan mati. Nggih, ndeq nape anti anak, ndeq tao. Nggih, atau anti ninggal semerampek juluq de niniq. An besedekah juluq de niniq. Mun ah ie ajan je yat mati. Jarin ape saq paling jaoqan kance ite? Paling jaoqan adalah masa lalu. Ape kenan masa lalu? Waktu saq wah ie paling jaoqan. Waktu saq wiq wah jaoq wah niki. Ndeq tao yaq tulak malik walaupun sedetik. Ie ampun pelungguh sami para jemaah, saq paling mahal dalem irup niki adalah umur. Nendeq kareq areq, oh. Wa man tafuthu sa'atun min umrihi takun alaihi hasratan fi qabrihi. Basen ulama dalem syair, napi basen? Wa man tafuthu sa'atun min umrihi takun alaihi hasratan fi qabrihi. Sai-sai saq liwat waktu sejelo ndeq lumbar ngaji, ndeq kadun zikir, sejelo, saah ndeq sejelo, saah 1 detik, 1 jam, sejam doang waktu tiaq liwat ndeq kadun ibadah, takun alaihi hasratan fi qabrihi, ie jari penyesalan telemaq seumur-umur to dalem kubur. Seumur-umur taq nyesel to dalem kubur, entah saq ndeq wah ngaji jok tempah jelo Senen hawi. Nah, ni jadi miniq nyesel lah singan. Nah, niki lemaq doang apa de nyesel, lemaq harus sok mending ngaji awak. Saq nomor telu, napi pertanyaan, One? Ape saq paling beleq? Ape paling beleq? Hah? Saq paling beleq adalah hawa nafsu. Paling berat musuh manusie adalah nafsu. Paling berat musuh, nilai empat musuh manusie, kan musuh manusie empat. Pertame adalah dunie, kedue hawa nafsu, ketelun setan minal jin, setan minal ins, terakhir adalah setan minal jin. Setan dari jenis manusia dan setan atau jin. Saq paling berat tentang hadapi saq aran hawa nafsu. Ya pun Rasulullah bebase, "Raja'na min jihatil asghar ila jihatil akbar." Base Nabi, amun perang Uhud, perang-perang ape aran zaman laeq, zaman Rasulullah. Perang Badar, perang ape aran. Niki mun perang-perang saq aran perang Uhud niki, perang kodeq, base Nabi, ndeq nuah paran perang beleq. Saq paling beleq perang no adalah dengan perang melawan hawa nafsu. Ye paling perang saq paling hebat niki, mun dengan tao kalah hawa nafsu, itulah orang sukses. Laguq mangkin niki para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan, ye dengan lueq tekendalian isiq hawa nafsu. Abot lalo ngaji, abot ibadah. Niki selapuq adalah hawa nafsu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Engan tiang pelungguh sami saq aran nafsu niki betenaq ojok saq lengeq. Betenaq abot ngaji, betenaq abot sembahyang, betenaq niki adalah nafsu. Muq saq nafsu niki melen saq maiq-maiq. Melen apa aran tedam. Ndeqn melen lalo ngaji, mun tenaq ngaji laeqan, melen aru oleq. Nggih, niki adalah hawa nafsu. Jari saq paling berat tehadapi leq bawon dunie adalah hawa nafsu. Haq paling beleqn menu, haq paling beleqn. Saq paling beleqn adalah hadapi saq aran hawa nafsu. Saq keempat adalah ape saq paling berat? Ape paling berat, Ibu? Amanah. Saq paling berat leq pelungguh sami adalah "Inna aradnal amanata 'alas samawat." Nggih, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi amanah kepada langit, kepada gunung, kepada bumi, laguq ndeq mele, ndeq sanggup bumi alam semesta niki yaq menanggung amanah Allah Subhanahu. Nggih, fahamalahal insan. Muq amanah niki tebabani, nggih, isiq leq manusie. Manusie doang sanggup bani memegang amanah. Muq ulama bebase dalam tafsir, apa yang dimaksud dengan amanah? Araq saq bebase amanah niki adalah istri, keluarga, anak, itu adalah amanah. Ada yang mengatakan salat, ada yang mengatakan amanah itu adalah puasa, ada yang mengatakan amanah itu adalah harta benda. Yang dimaksud amanah, benar, selapuq niki kenaq amanah doang aran, anak jari beduit amanah. Wajib tiang pelungguh pelihara amanah. Tiang pelungguh anak niki amun gaweq dose ndeq sembahyang, hai mauq dose. Inaq amaqan berdose. Ndeq kanak niki doang. Karena kembeq tiang pelungguh sami, karena ite saq jari dengan toaq, ye bertanggung jawab. Laguq kadang-kadang mangkin anak jari ndeq tuah runguq. Lueq cerite, lueq tiang pelungguh tecerite siq Tuan Guru. Araq dengan niki karing niat tame surge doang. Laguq tetempuh siq malaekat, "Eh, dengan saq tetu ni embe amaq amte, surge lain. Dengan saq rajin lalo ojok masjid, pacu lalo ojok masjid, ni surge lain." Laguq anak niki demen teketuan. Nggih, teketuan wah sembahyang ndeq uwah. Hai anu, Tuhan ndeq taon, hai Nabi ndeq taon. Wah puase ndeq kuat. Ternyate teketuan terus, "Hai amaq, hai inaq." "Oh, inaq jaq saq rajin no, baruq no." Tetempuh siq malaekat, Zabaniyah. Nggih, tenaq anjok te, tesuruq tetuan. "Tetu ni anak kem side?" "Au." "Tetu wah suruq sembahyang?" "Ndeq wah suruq." Akhir para jamaah, mun menu jaq kamu nerake lain sedua. Nauzubillahi min zalik. Berembe kerugian tipuq karing ite tame surge gare-gare anak tetantu jok nerake. Nauzubillahi min zalik. Niki pertanyaan saq nomor 4. Saq kelime adalah ape saq paling ringan? Ha, saq paling ringan, saq paling mesang deang adalah meninggalkan sembahyang. Mangkin tiang pelungguh sami dengan ie, dengan saq adeq sembahyang niki mun peringan-ringan. Nggih, harus sembahyang doang puruq tulin kene tini sugih ape uni enti. Lueq dengan mangkin ringanan sembahyang. Padahal saq aran sembahyang niki anu berat, para jamaah. Dakaq tao gaweq sembahyang, belum tentu tiang pelungguh sami terimaq sembahyang. Malik ketande sembahyang, malik. Sembahyang doang tiang pelungguh sami belum tentu tie teterimaq, apalagi tande sembahyang malik. Fawailun, nggih, lil musallin alladzina hum an salatihim. Nggih, nah niki para jamaah, sesungguhnya tiang pelungguh sami nerake wae. Sungguh celake bagi-bagi dengan saq gaweq sembahyang, laguq dalem sembahyang niki sahun, lale, lupaq ojok Allah Ta'ala. Niki sembahyang niki mangkin tegampang-gampangan, terutame bagi tiang pelungguh sami selapuq silaq. Saq toaq niki masih baraq niki para jemaah. Nggih, saq toaq niki siq runguq pegawean, ie siq ndeq sembahyang. Enggaq doang mun pikiran mangkin niki adalah pegawean. Gare-gare pegawean isin tinggalan sembahyang. Irup niki untuk napi? Irup untuk makan atau makan untuk hidup? Yang kedua niki, makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Hah? Makan untuk hidup. Laguq mangkin kebalikan. Lueq dengan hidup untuk makan, enggaq purun, enggaq nun pikiran, bilang jelo, bilang malam, pikiran mangan doang. Ape yang kaken? Amun enggaq dia pikiran mangan, hidup untuk makan, ape bede kance saq benaen ape saq benaen empaq? Sampi. Kau. Niki mun sampi kau jaran niki memang dia hidup untuk makan. Ndeq makan untuk laguq mun pelungguh jari manusie, makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Ie bede kenen. Irup untuk makan, makan untuk hidup. Amun tiang pelungguh saq lueq mangkin, baraq saq baruq niki. Hidup untuk makan, enggaq amun pikiran kelemaq jari tai doang amun pikiran. Sila juluq. Ie isin ndeq sembahyang gara-gara pikir makanan. Gara-gara ape bede kance sampi? Demen ndeq araq makanan terus Nih, ape bede? Bembeq demen ndeq araq impan. Nggih. Niki manusie mangkin, amun ndeq tinggalan, mun tinggalan sembahyang, ndeq tuah huyut, ndeq tuah susah. Oh, ndeq lalo ngaji aran oneq. Kesusahan. Laguq tiang pelungguh isiq tuyut, isiq begejuh, isiq besiaqan, kance senine semame gare-gare kepeng. Silaq juluq. Senine siliq semame gare-gare ape? Kepeng. Nggih, ndeq araq tebeng kepeng, siliq semame. Meno juaq semame siliq senine gare-gare mbilen kepeng, mbilen beke kepeng. Ndeq uwah siliq senine gare-gare kamu uwah jaq sembahyang. Uwah kene meno. Ndeq araq dengah-dengah begejuhan gare-gare sembahyang. Jarang niki. Ah, dengan toaq siliq anak, ndeq uwah dengah. Ah, dengan toaq siliq anak gare-gare sembahyang. Ape isin siliq anak? Gare-gare ndeq uwah mangan. Oleh sekolah anak, ape mut ketuan? Anak, uwah mangan, ndeq uwah ketuan, uwah sembahyang. Ndeq uwah ketuan anak. Muk mangkin niki lueq boye keleh HP tiang, YouTube. Para jamaah, lueq kanak mangkin tu selakalas taon tiang. Gare-gare ape? Gare-gare HP. Sembahyang ndeq uwah. Mun uwah kanti tegel HP main game, ape ante aran niki? Main game ape pokok niki? Eleq HP. Goyo mah suruq nah sembahyang yang tengodok mele. Yang mangan doang masih ndeq mut jelong mate kurus. Isin tegel HP. Nikilah para jamaah, sebenar HP niki bahaye, Bapak Ibu. Nendeq bae. Mun mele anak tiang pelungguh sami jari dengan pacu, jaq nendeq beng tegel HP. Enggaq anak peser, nendeq beng tegel HP. Mun uwah kanti tegel HP jaq. Inget, Bapak Ibu. Ndeq naq iniq wah anak nike perhatian sembahyang. Perhatian ngaji. Kembeq dengan sukses laeq para jamaah, ndeq naraq siq repot dengan laeq. Ampun ayan, ustaz saq baruq niki. Nggih, kembeq nakan tao tiang baeq tiang kene diriq niki ampun ayan. Tiang bede men araq HP anu laun ni idup bebukaq tiang. Laguq ndeq ka buka-buka lain-lain kan. Niki kadang-kadang laun ini, ane bapak sekilaq, ya, angkaq ambe lalu anu akan mengaji, lumbar ngaji, angkaq ambe mah. Astagfirullahaladzim, tetu ne ku kelepas. No isiq lupaq tamu tuah tegel ha? Tetu atau ndeq? Ape lagi yang kanak tegel HP. Mun dengan laeq ndeq man araq aran HP, enggaq ane rungu dengan laeq ndeq naraq siq repot. Sembahyang ngaji, mun care ite laeq. Laguq nani mun araq HP jaq susah. Niki saq nomor lime saq terakhir adalah ape saq paling tajam. Ape paling tajam? Paling tajam adalah lidah. Ndeq ladeq paling tajam, nggih, paling merang. Paling merang adalah lidah. Lidah niki paling tajam, para jamaah, lebih tajam daripada pedang. Ape kene niki para jamaah? Salamatul insan fi hifzil lisan. Selamat bahagie manusie, selamat dunie akhirat, amun tao jagaq lidah. Amun tao jagaq lidah, jaq insyaallah selamat. Dengan niki gare-gare tame nerake, gare-gare ndeq tao jagaq uni. Berhubung. Nggih, iur batur, ompet batur, pelagak batur. Nikilah selapuqn adalah sebab-sebab dengan tame nerake. Ye sebab dengan begejuhan gara-gara lisan. Nggih, adu domba. Senine baruq tu dait tekeleq tu renteng kance dengan mame lain, dengan ngoceh karan. Semeton dan badeq dengan anu kance ngeraos, ditaon. Sok saq ngelapor doang. Nah, niki para jamaah, ye bahaye saq aran lisan. Maka amun tao jagaq lisan, insyaallah. Saq enem niki para jamaah, ye nasehat leq Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Mudah-mudahan saq enem niki bau siq amalan. Amin ya rabbal alamin. Sekarang niki usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.